Si span dil I love you en anglais, li tande sa trop, gen l'autre baga ou ka di sa pito, you complete me. You complete me. Di sa pito, I adore you. I adore you. Di sa pito, you bring joy to my life. Di sa pito, you mean the world to me. Alex, you mean the world to me. Di sa pito, you are my everything. You are my everything. Di sa pito, you melt my heart. Di sa pito, you are my sunshine. You are my sunshine. Di sa pito, I have feelings for you. I have feelings for you. Di sa pito, I love you more each day. And I love you more and more. Di sa pito, I cherish you. Di sa pito, I'm crazy about you. I'm crazy about you. Et fais ça pito, sous besoin plus aide avec un mot qui ton petit commentaire. C'est vidéo ça dans favorite tout comme ça pour pas perdre, pas oublier ba vidéo ça en like et partager lien tout avec l'autre monde qui fait que venir pays acta mais parler langue non et sous pas même sur TikTok encore. C'est parce qu'on pas follow page là, ou pas follow Facebook, moi Instagram là avec YouTube là. Malé, peace.